กไอ้บ้านกาก้มตัวปีปกมาได้นี่เหมือนไอ้ที่ปันก่อนท่าก็มายังกิดนามวยได้เจ็ดโต๊ะสำหรับปกมาได้ยังไงเตียวแต่เตรียมเตียวก่อนหรือก็โยงกอดนังเอาเมาจุยเราโฮดเอาแต่มันเมียนกะไปเลยกวาดดำไปซ้อมบอลกับซาลไปเดกวาดเจ็ดชีวิตจงคราวเนี่ยผู้โอ้ชีนวิาตกอดก็อดเมียนยกซอมไมโฮมเบปอีร์เกดอาร์วไม่เตี้ยได้ผู้ตามปัตเตอร์สลับนู่ก็อดเมียนยัยท่านเนี่ยนะจงคราวด้วยก็ดาวไม่ได้ก่อนเนี่ยท่าผู้สัตว์ต่างหลายนะในเนยขนมาทำเอาไว้ก็ยังอ่านท่าบนกสอนนั่งเวทในชราในจังเตหรือก็กรรมหรือก็อายุกับนั่งเวมตอนใครดอนเลยจังเตสำหรับเหยียดโยมแต่ในขนมปัจฉมาไว้คือไว้พอดเลยนั่งคือยังอาจจะเอาบานได้ชีชีวิตจงกรอยจังตะการปราบประในชีวิตจงกรอยดอกกอดนี่เตสมกูเด้ต้นเจ้ากรุบเนียนนั่งอาจตกกะไปเลยสำหรับคนเจ้าสำหรับกอดนั่งบานเพื่อบนได้หรือឥឡូវនេះយើងម៉ោង7ត្រឹមហើយខ្ញុំអាត្មាភាពនឹងធ្វើការភ្ជាប់ជាមួយនឹងលោកម្ចាស់គ្រូតែម្ដងញោមភ្ជាប់លោកម្ចាស់គ្រូផងបាទលោកចូលនិមន្តចូលយូរហើយគ្នគណៈសូមនមស្ការថ្វាយបង្គំលោកម្ចាស់គ្រូដោយសេចក្តីគោរពកោតក្រែងគណៈសាធុគណៈអធិថ្វាយព្រះសូមប្រគេនកម្មវិធីដល់លោកម្ចាស់គ្រូតែម្ដងគណៈសំអកគណៈសំអកគុណជាបឋមសូមជាបឋមនមស្ការថ្វាយបង្គំការទួគុណកៅទាំង3ដោយសេចក្តីកៅទាំង3ដោយអរិយព្រះសូមនមស្ការចំពោះនមស្ការព្រះមហាថេរគ្រប់ព្រះអង្គពិសេសមន្ត្រីសង្ឃថ្នាក់ដឹកនាំព្រះសង្ឃនៃខេត្តបាត់ដំបងខ្ញុំគណៈអាត្មាក៏សូមគោរពរាប់អានព្រះថេរានុថេរៈគ្រប់ព្រះអង្គផងដែរបានពួកញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទសាធុសាប្រុសប្រុសស្រីគ្រប់រូបថ្ងៃនេះក៏ជាថ្ងៃសុខដូចសពដងខ្ញុំព្រះគណៈអាត្មាមានពេលវេលា1ម៉ោងពីម៉ោង7ដល់ម៉ោង8យប់ដោយមានការផ្សាយផ្ទាល់តាមប្រព័ន្ធ Skype ចូលទៅវិទ្យុកល្យាណមិត្តខេត្តបាត់ដំបងហើយនឹងបន្តភ្ជាប់ជាមួយនឹងវិទ្យុមង្គលសវណ្ណខេត្តពោធិ៍សាត់ហើយនឹងវិទ្យុមហាសាលខេត្តកំពង់ចាមបើមិនដឹងថាលឺវិញឬនៅទេហើយថ្ងៃនេះគឺថ្ងៃ11រោចខែភទ្របទឆ្នាំមុមីឆស័កពុទ្ធសករាជ2558ត្រូវនៅថ្ងៃទី19ខែកញ្ញាឆ្នាំ2019ជាទម្លាប់ធម្មតាខ្ញុំប្រកាសអាត្មាចូលមកក្នុងកម្មវិធីនឹងមានទម្លាប់ចង់ចែករំលែកនៅព្រះធម៌ខ្លះខ្លះដែលបានសិក្សាមកក៏ដូចជាដោះស្រាយនៅបញ្ហាផ្សេងៗដែលអាចកើតមាននឹងដើម្បីកុំឲ្យខាតពេលវេលាខ្ញុំគណៈអាត្មាសូមប្រគេនកម្មវិធីនឹងទៅព្រះអង្គការីកម្មវិធីដើម្បីទទួលទូរស័ព្ទញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទឬក៏ប្រធានអធិរាជគ្រប់ព្រះអង្គបើអាចមានតែបើមិនមានអាត្មាក៏មានបញ្ហាច្រើនដែរតាមផេកនិងតាមអ៊ីមែលណាសូមអនុគ្រោះទទួលទូរស័ព្ទតែម្ដងទៅទៀតណាសូមអរគុណលោកចាស់ក្រុមសំខាន់អនុញ្ញាតដើម្បីបើកប្រព័ន្ធទូរស័ព្ទប្រព័ន្ធទូរស័ព្ទក្នុងបន្ទប់ផ្សាយយើងមាន2ប្រព័ន្ធខ្សែទូរស័ព្ទទី1គឺ089 82 21
nâng mà bay bay. Xa tí bí cứ xôn hà bay, học sập bàm bún, xa rô bay, nâng bàm bay xa rô bàm bì. Chùm ràn bố. Con chơi xa xô nhóm. Bên cái phân khí nhóm cần nào ở xung quanh trẻ. Ồ. Hoặc trong phần bỏ ơ bài xa lo tới quạt. Thôi nông thôi này tới quạt. Hoặc trong ăn hai quạt. Từ xoay tới nước đó là một đài quạt ọt. Rồi ấy quạt cây, một đài quạt nó chặt chết chết bài. Quạt xu khí nhóm cần nào thả ta đo rừng mình đo là khí nhóm cần nào nó chạy châu. Hoặc lộ kỳ bỏ sai. Ồ. Chẳng đơn thả đoàn rồi mình đoàn nhóm cân à thả bọn bàn tại đoàn đoàn đang tê cổ ấy mình đang thả mai cả thì ấy. Mẹ bà nàng lấy nhóm? Cân à bà nàng ấy nộng chè. Nàng à ấy chùm ràn bố lê. Cân à, ô bà con, cân à. Sọc chùm ràn nhóm. Chùm ràn bố á? Cân à con một trăm, cân à con bóng. Còn chứ nhóm. Cân à, con kinh thầm đồ mùi, cân à nắng. Con cả nhà nắng nơi mua của con chồng hay ăn co cả nhà thế hay ăn co cả nhà thế cái tập cái con này cô tập con chồng này chồng cái nằng ăn co cả nhà thế mưa nghe cả nhà hay đăng ca con nó việc nên ba đất con cả không vâng bạn đang lấy nhau cả nhà sắp cả nhà bạn poli xong bắt bậc cây nâng chấm rệp chun con cha năng nhiệt nhôm phẳng đáy sông Amita chùm rịp bà rực bà kênh chmô hay năng tì tăng ổ tì hòa thạc nhóm cân náy chmô có hào tù rực sạp bì khai bàn tì mình chì chạp bì thang ngay nế kê tha miên bà sông nà khang khai bàn tì mình chì lột sông kà nhạt xài bàn tòp tòa là khang khai bàn tì mình chì phẳng đáy bọc mô côl sô bàn chân bà nhiệt nhôm sông mặt chia sẻ sông à tập chúa muôn năng tì tạc chúng ta búa ngàn búa ngàn bao nhóm chia sẻ còn ăn bàn tụ đăng đặc quan khảo chôn mặt đi ngàn búa có sao nhôm nhôm tam sky nhôm mình nhụt nhôm đấy nhôm vật lý còn chơi nhôm là nhôm cana xong bên một là lục trang từ tam ta từ đọc nhôm cana đây mà lưu mình đây là mình là ngón lục trang cana đang giang mấy trong lục trang chui bị đào chết nhôm cana nhôm cana phơi trên này cái đó nhôm cana cho chết tại vật ngay hay vật ọt quạt chết nhung cana na khơi ngô ri sụp bao tây nhung cana chết nhung cana na mình chọn thưa ta chết nhung cana na giang mấy lồng cha sống lồng cha người ta tôi cứ đọc nhung cana na pho cana na đi chọn theo cái thân cho đấy lồng cha tại cana na sống chết chọn đặt tây quạt hai quạt mà chừng vai chạy tiền kho ai cái đống thứ mình lồng cho đây một hai đặt tây tiền chết nhung cana na giang mấy lồng cha sống lồng cha người ta tôi cứ đọc nhung cana na không kia lấy sắp kim ran nhau bạn poli nâng lấy thầm ta tu tại mùi bà bọn đế tế bà. Đấy thầm chấm ràn bố nâng bà kênh bố ta xông mê ta tạp chú mô nâng tì tàng phong bà. Màn bố. Nhông mặt thoi xâm lê bà chụn tình nhóm nế. Nà thoi cung bông. Chơi nhóm. Nà bà kênh bà ràn mùi. Bà. Chó. Bệnh đã chạy được những bệnh cùng chạy. Bỏ. Thầy mùi tiết thì chạy bệnh đó. Chạy bệnh đã chạy bấy mà chạy kia tích ná. Ta miền tầm màn giang. Hay là vậy sao? Thầy bệnh đó ná. Chạy chạy không tích ná ná. Cùng chạy ná thoáng cùng lìa. Sa thật sao kìm ràng. Chân thầm à sông bà. Thầy tuôn là bà bọn tụi sạp bà năng bà rô. Đọc này tì hay. Cảm ơn thầy bình tập nhưng mà nó xôm ở rạch tình yên đi môn lộng chạc rưu đầm đăng xôm ở rạch tình yên đi môn lộng chạc rưu. Còn là xôm ở côn thầy tư xôm lên ban cho bà thế thầy. Nè ban cho bà. Nè xà thù.
Sôm xoa cung rồi phanh hà rồi bỏ nhiệt nhôm bột bò sạt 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 bỏ cục nia nhiệt nhôm đây mình toàn bàn chốn chạm sạp đá rồi tỏ từ tiệt ngay có sôm ăn một bữa tuần địa phong đá rồi cả khát khom prang prang bỏ nhiệt nhôm bột bò sạt bờ ọt miền này khó chỗ có không sao đăng tham miền này sẽ đạp được ọt chẳng kia ca xâm đánh thập bất chế miền này sẽ đạp môn nâng bỏ xa rai bánh hà cam bỏ nhiệt nhôm nâng trong cả nát mà rịp rọp vì sẽ cảm ập hiệp bọn bánh mình bận tích môn đi cứ bàn từ châu ruộng xâm đánh nơi bật thua chia tham mà sừng về nông cam vị thị bôn rehpiko sang khẽ mình để bao xiềng sơn đệt đài lục bàn để chỉ tham tới nông chuyên làm việc mập hay bầm buồn bầu xa cả vị thằng ngày bột ngày đừng từ bôi chia bớt sập đừng nghĩ đi ai ban xâm đánh thua chọp tới ban thua cam bị thi vừa chia ca y bình tĩnh bình tuyết không cần át má co mình ban từ vừa chia lớn rút rô còn lại đài như vậy sky ban đồng cam bị thi vật sụn này còn đợi nhiệt nhôm một bao để sát để ban đạp lử nâng bằng ao chết chấm po sang khai là thua tương lai và đại mình rơ chấm bùa sát bục cô na xôm bay mình nẹ lai đôi đại bệ sa ma sam put chư ông ma cha phật ông truồng đặt tuyên vị khọ tương lai thả mình niệm vị khọ tương lai ủ chuồn nà na tu bày mình cái đây chả cái đây peel cái đây bẩn đệt cái đây nẹt miên cái đây nẹt cò cái đây chuẩn đằng ở nốt tai miên dịch đây slap nơi bị khang chồng phịch đây để môn năng thừa hơi tu bày tội cái đây thôm cái đây chân cái đây chào cái đây phịch đằng ở nốt miên cái gì bày thề chỉ tì bẩm phật giang ná chỉ vật ở bờ sạt từng lái có giang độ đà đằng chẳng cứ thả chỉ cả bật ở vậy để cả làng bị đầy nước tìm một phốt bị bay từ chỉ đầy vinh mình thả đột chế ấn rồi có đột mình chế ấn còn lại thả đột chế ấn tới bị chọp riêng ròn rừng mòn mình tới chân tới bên vào bạc rồi bỏ rừng còn nữa thì tự bay tìm một phốt nước tự bay đôi chỉ vật tự bỏ dừng từng ở liền chẳng vào chia sẻ ព្រះរហិតដូច្នោះហើយទៅព្រះដ៏មានពភៈព្រះអង្គទ្រង់ផ្ដែផ្ដាំមុនពេលព្រះអង្គបរិនិព្វានប្រមាណខែនឹងដាស់តឿនភិក្ខុទាំងឡាយថាមនីលភិក្ខុទាំងឡាយអ្នកទាំងឡាយចូលកុំប្រមាទត្រូវមានស្មារតីត្រូវមានសិលល្អមានតម្រិះតម្កល់នឹងល្អចូលរិះសាចិត្តរបស់ខ្លួនឲ្យរឿយរឿយចុះភិក្ខុណាមិនប្រមាទហើយនៅក្នុងធម៌វិន័យនេះភិក្ខុនោះនឹងលះនៅជាទីសង្សារហើយ ធ្វើនៅព្រះនិព្វានដែលជាទីបំផុតនៃកងទុកបានមិនខានឡើយនឹងដូច្នេះរឿងនោះព្រះអង្គសម្ដែងពីកាលនោះប៉ុន្តែកាលនេះក៏នៅតែត្រូវទៅមុខទៀតក៏នៅតែត្រូវសូមពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយសូមសពសត្វទាំងឡាយបានដឹករលឹកចំពោះរឿងនេះផងកាលណាបើយើងដឹករលឹកចំពោះរឿងហ្នឹង គំនុំគុំគួននៅក្នុងចិត្តសន្តានរបស់យើងការប្រកាន់មមសពគ្រប់នឹងប្រកាសជាថយចុះយើងមើលអ្នកដែលបានទៅមុនយើងហើយអត់មានយកអ្វីទៅបានទេហើយក៏គ្មានសិទ្ធអ្វីមកតវ៉ាអីជាមួយនឹងអ្នកនៅរស់នេះទៀតដែរទីបំផុតយើងនឹងមានពេលមួយគឺពេលដែលអស់សិទ្ធតវ៉ាអ្វីៗទាំងអស់នឹងត្រូវអស់សិទ្ធតវ៉ាប៉ុន្តែ មុនពេលស្លាប់នេះទេដែលត្រូវគិតពិចារណាថាតើត្រូវធ្វើអ្វីមុនពេលដែលចេញដំណើរទៅ
hay bệ sa ma sam put ban prab ở hay thật tới trâu thưa vậy nhưng chẳng được trong bệ thốt đai phụ ông sam đai nô mun nưng đọt srai bạn hà âm bành mình ních khiêm cần ăn thma sôm đọt srai bạn hà rập bỏ ông srai mình nè được trong chmua bọc cất chmua tạ bong srai chẳng tại mà đón để cất su sơn ôm po ở chlai bao man chết mà tết đây mình bán chlai ở cất cất miền chấm ngò thả khiêm cần á miền chấm ngò tăng bị tô đọ nong chết ở hốt cà bị khmer chẳng ta mà đai tụ vật nếu thay sờ, pru chẳng đăng thả, nếu vắt miên ở vậy kha, pru mình đai ban chồ vật, tay mà đai mình ao từ, tất nhiên cần ăn nếu tụ tu chẳng từ tay mà đai, bên nút cọt khăn cọt chì đã bàn đá xa, ao nhiên cần ao về tận niềm môi chỉ vật, biết đi biết thật, nếu không khu các ba nhiên cần ăn tăng bị tôi rồi hốt. Ai lớn khiêm cận na ở chiêng sai sắp từ hồi, ao tệ khiêm cận na chuột ca lủng bạ về tận đế, cứ nức hơi bịa nức rồ hột, không mùi chỉ vật khiêm cận na chuột ca lủng bạ rồ hột, khiêm cận na trong su thật ta ai mua bị bịa mình đã xa, tiếng nô bàn chỉ vật cận na về tận đế đại tế. Rồi thằng ngày khiêm cả nà tự vọt, nâng ưu xa sẽ đập thua tay khiêm cả nà nơi tài miền chùm ngọt rồi hột. Kê bạp cả nà, kê cực nếp, thơ vơ cực giang đầm bay cồn. Cho hẹt ở vây gọt ai khiêm cả nà chuộp ca lũng bạ tự vinh. Khiêm cả nà miền xâm nô tràn xù, tay khiêm cả nà xù mùi nịch sân. Nê cứ thả... thà bỏ sập tập để cho thà rừng mà đài yếu bục tầm rôm để cồn thông năng phe chén cọt mến chê tầm mặt đòn tiếp á chê chúng ca đã tầm đi oi slap chúng ca ấy lứ nữa lứ tam sập sai chun là bọt dương để cọt phạc ca sắc xa riêng sâu cọt sư miền phe sầm đầy là o năng bên chặt cọt bên miền chẳng ấy hay rừng lủng bạ năng mau bị dương chết để bột xong thì bả chết để bột xong làm bát nước hơi mẹ đã tận đề bát nước hơi mẹ đã tận đề rằng hay bởi tham à bị cha na mới nhôm là hốt đau từ miền Facebook ai pra internet ban ninh men tục của bạn nè thế nọ lệ kha nó cao mau lệ lọ mà chỉ vật khá năng trâu chọp cục mà chỉ vứt mà đai bụng đai chê mà mát phong hơi khá tiệt năng về tình nia chớ ná cơ chữ ngư ram rây là hốt ớt tầng đai ban skoa là vấy đa thà sốc ở phiếp miên bí nẹ lũng bạc về tình nia năng miên trả ơn chiêng bọn sợi nâng tự tiện á bọn tài rương dương lũng bạ nâng về rương trâu lũng bạ chẳng ấy, đó là dương bọn thaym chọn chăm nâu khăn ông chất để gọt đạp bọn đa xa máu về rất tên lũng bạ chất to tự tiện rương đi chứng ngôn tờ hơi thơm à mình tự chỉ sợi bọn tù ấy tế bị bù về chứng ngôn chẳng ấy bị nghiêng chẳng mau bị dương mình sẽ bạ tại bởi dân chỉ bà lo tứ vậy vậy có về miền hạt Paul mình khoa tế ở vùng mặt đáy bon son thao ở côn ban sẽ đầy sọc ở côn ban là dụ về vẫn là côn nô tài dụ khầy bằng chà nà mở mơ hay mình khoa tế ở vùng mặt đáy chê côn tha cục tha chỉ vạn tha sấy tham thọ lứ nó sọc tam chuyên là bọt nó lui chê ở rõ vẫn là côn còn miền đáy cho cục nè nên chẳng rương ấy ấy bên nơi lớn ẩm bơ rồi bỏ dơ ngồi bị chế ba loan chẳng ấy bên dân chỉ miền
ít tỷ pol này bịa đã tầm nề men nó mà nó phục mà đai phịa chờ nó đã tầm nề ôi côn tôi chỉ sẽ thay tôi chỉ sẽ đai cho hai tôi chỉ men nó hai hai con men côn chỉ chờ thử slap đạch bụi buộc phục mà đai phịa chờ chơi côn sẽ đã ngọp bị slap ấy chứ á phần nó men tôi tam bịa cọt này nè phần này mau bị bong bột xong mê tam bứt bịa đã tầm nề ít men ít tỷ pol ấy xong mong nè thiệt bất ẩn miền ở tỷ pô lê oi pô có đây bịa oi pô có đây có ẩn miền ở tỷ pô lê đây dạy lơ mà nuôi vô một đạn nông chất để ẩn tỷ pô cứ dương nẹ tròn luôn này được bong vô một tròn chật bọc luôn này nhớ sòng sài để biết trâu cái những việc phật á phật chật dương cái việc chia ẩn tỷ pô đặt chật dương để sai dương xòm tục nè bịa sơ sáo chẳng đẻ bị oi po còn chẳng nè xôm oi mùi ai nâng green oi bọc cai oi chọp lệ mùi tam bất biến nâng ăn miên ăn tipol ấy vấn tay đời dương vô một đạn thấu bài ban sẩm lại mến của khom riêng là đó khom riêng chọp tới ô bài mà bị kệ oi po ấy thầm mến này anh nâng mau bị dương vô một chỉ cái đường xong thôi ở dương miên cầm lặng chật tại bọn nó thế chẳng nè được bị oi po chẳng tập bóng lái bọn trẻ đăng tập bóng ăn miên oi bị khọ này oi po xôm bay mà mát đấy bị phù về mến chỉ cà phết ắt bớt đi nè, bị oi po ắt men ắt men bớt đi, group bị oi po thằng ắt men ắt men từ tam bịa đi, ắt mà lược đường đôi chỉ bị muối bọn cả đá bọn luồn ấy nó bọn cả đá chạy tới bị khọ, thay bộ po bọn thả zoom bọn men bị chuẩn dừng du để chẳng tới bọn thầy về một đai là cả đà nắng sợi đà nắng về một sưu lấy về miền bảy nhà hát mấy cậu oi bùa chẳng bọn đã tu hết bọn thầy bị khẩu na oi bùa trở gặp bạch tụ cọt vì bùa về mình ai sầm rách để cả oi gì mình coi mau tê đo từ tam sáu tam ấy về lục cả đà tới vị trí chôn cái chết tại oi bùa đời dương hỏi ngay comment biết bless you ở dụ về như sao bao vậy đó là kê cả đà vinh tứ lục ật oai bồ lục ật hiển bồ bọn bảy nhạt hỏi bàn mồ rầy đáp đáp bọn bàn thà mình luôn lồng ngon chẳng nè oai khla thân chẳng ngon oai nó cần oai sờ bài chết đấy bữa nay thiệt bữa nay về mình ban về ật ban đi ngày về ật ban tôi thì so nhưng mơ mơ nên nãy bậc cai oai bồ chiêng ở cha ca chơi tăng vợ ân vợ prom máu ỏi pua sẽ được cái trai mẹ cái trai prạ sẽ được côn lộc mà hà sầm bát ấy na nó không sầm bát mẹ sầm bát prạ sầm bát với miền tây chăng này ta ở hồ sĩ ca hay là hàm nó nghe miền đại sa bịa thì để cho nên pành hà được bỏ bong sấy nó miền pành hà mà đại thả đấy pành hà cứ khôn ai vô mà tròn tục hãy có song sấy chơi tập cù cuồng từ đến chân tới việc ngum nó không chặt chân tới nữa. Thì nhà khla tiết cao mau cùng pria tăng vị tuổi đại mai chơi bàn mặt phòng nó thì họ thập bề sốt nó mai sập bàn đó có pria là hốt cầm sọt là hốt hay số thập mai nè đại đại tận đi cọt mà đón thọ tê mấy việc chân ấy nó chỉ vật nâng hay chuyện cá nó cọt than chân mến chặt cọt với mến chân ôi chân ấy tới cọt thà tam khăn nâng tụ bay quật chẳng mến có với ai chứ mơ nè khla mà đai ọt cất ọt cu mà đai và cao nâng côn ọt cất mà đai chê khăng hoặc cất khăng có cất chê chê bất cô nghe nói mến thôi mày với mến nó lơ cất chê nè rương bôn prêng bọc kê màu bên chẳng ca khất khom prang prang bọc kê phong phò cam lọ bọc kê phong chẳng nè bánh hát mến lơ mà đai chê đê bọn sở đấy cứ bánh hát cứ dương nè tròn chật tục vậy vậy khổng lồ cũng cầm tha lao thì đòi để bịa mai bịa đã na cái đó thà bị ăn miên ăn tiệp bồ ấy đây bởi dương mình chọn trục tục khổng chết bởi dương bị ăn miên ăn tiệp bồ ấy tầng rương rương cứ dương chọn tục luôn ấy dương chọn luôn ấy được kỳ dọc dốc cái chê dương à sập chẳng ấy dương miên được sập tam bịa kỳ nãy cái thà khó so nó ngay ấy dương cả khăng này rương khăng rương dương về mình rương cái chê tê nhé tê tê cái chê thà à pride dương miên pride nè bên này dương chưa được vô khuôn tổ rong tất cả khăn từ rương rương bao dương chẳng ban chưa bảo ông bằng riêng sao vậy nó ngồi thôi chật đôi phần ông thọ tàn chẳng à bịa sầm đây xây cả đời nó bị đôi chực chọt bỏ chẳng vì mình mau bị chọt lại mau bị là bỏ dương vì mình nâng
rưu viên mình rưng với thấu đua lại đàm chơi ấy rưu viên mình móm với thấu đua lại à lúc cho tụi bọ phân hùng thamo tàn mà thamo tàn rưng bướn á cho là ngà linh đàm chơi cái đó phân hùng nâng với ọt đua lại để xa ấy để xa cho tích em mau bị phân hùng rừng lúc mau bị phân hùng rừng tê nâng chẳng đôi giờ bục đa đã ông tính nè vẫn đặt tên đây YouTube thôi đi số luôn ai bạn hơi nhọt với cả tập ba luôn ai nữa nên tham gia lại phần đăng sấn này bằng chấm tham gia phò ơi mới hay với ngòi tên đây tên ấy chấm xua và to từ tiệt cho hay ban bình đi hàm nhôm xây mình nè đăng chung mùa ấy nắng xua tha à, miền kỳ bà đam mỏi xua và còn dọc bài nôm lo tàu vọt nắng đầm bay và kênh và xong một từ ơi mà đài quạt nâng đòn ọt thì nhôm xoay tha tập bà kênh tao bởi bàn bốn là đòn mà đòn mà đắng nè à nâng trâu ấy xoay chẳng thấu ấy lục cụ này xoay tha bật chuyện đó lục cụ nâng kia thả và bút của thàn chẳng thấy đường đòn mà đòn với mẹ nó lời dương ấy hồ cầm nào sát với miền trà ơn chẳng ná hay bịa thả đòn nâng về xoay tờ lơ bẹt đưa con ở nô với cá nó không ngả chẳng nét đài cua tờ tù bàn tiết hay mà giang tiết à cao tận đăng hết đăng thầy chạy ăn mồ tận địa tiền ọt phòng vì pro cầm nát sẵn nâng về miền đào tàu xàm sập mùi phục với nó về miền prup tàu pret prup tàu pret prup tàu pret chẳng là hồn nhé prup tàu manu prup tàu sát prup tàu tê vật đa nâng khẩn tha cạnh đại dương cua lực chấm pua nẹt để slap tàu nâng chia chiêng dương vô tàu sen chạy trâu đôi chỉ bỏ chào rồi của san pren chạy chào luôn quân lại ta rồi của thà từ lây na nó dương tập kênh và song tới nó ban chạy hết nhé hay dương có từ nơi dịch đây là o năng từ hay men ban này tha ở chẳng bờ đằng bàn bàn phóng chụp thưa ở chẳng thưa bón đỏ bàn cho đường thưa bón nó sầm khán cứ khuôn ai nên nhôm tham em đằng dễ tham mà chứ ca thưa bón nó ở đường lực ở lực chìm pu hôm nay slam nó về chẳng ấy bón sầm khán na khuôn ai chẳng bằng chồng bằng chóp nóng bóng phép chia nó sao này priêm sụ sụ bóng thà ca thuộc bọn từ tớ bật chuyện đó bóng thà đó cua cả lấy đó là cả lấy ọt đó là ọt ấy còn sụ đình chứ bó lô tạp tiền dương ọt đó là thư mạch tử tiền nóng tớ nà thật mình tớ nà nè ôi tiền nóng bình ọt phò tê cứ thà nè nóng bị chết thuộc là ọ thuộc bọn được luôn ai nung nè miền che bát tơ nè dân tôi chia bậc kênh tôi hỏi mà đại dân tôi cả than su bát tơ được còn tôi cả chia mà nô bát đấy chân phò tiền đang là nè dân thưa nó về bên thưa ao thì nè slap thì sầm khánh cứ cha kệ tê che tận nè nè à cả thưa tiền của sao lấy dân che thưa bón này bón nồng dân nó về miền tận nè tụi bây giờ phụ nhiệt năng bàn ạ nó mô tình ấy với con đất trẻ ạ nó mô tình ấy tam dịch đây là o bỏ dương bằng năng ấy mình bọn dương họ châu tôi có thể nè ọt tê chồng đồng ở vị trí bà thập bàn rồi bà nâng chồng cho bà mấy chồng cho bà thà bầm bàn tới chục thơ cho nó mình chỉ thà ấy đấy bằng ca nó cần lực chấm buông mặt đáy có nhiều ông trâu cực chẳng hay đó cực hô bê tới chương cao thực phương bị thi bà đẹp bà đa thì từ tập bỏ bài bần chẳng tới hà rương bà kênh và xong chắn sâu kết nó chương cao đã mà cái trai mà cái đánh đột thụ bình chẳng tới lẽ làm on thụ nâng tới lục chắn cao tiết nâng bị chrô hô bì bà nhà tới về tới chỉ rương ấy xên cực làng vinh đó dân thô bọn khắc lát đó dân đừng vô là thà cụ thôi dân nà bật bật gọt vẫn khẩn thà chìm bùa nè để sạp tấng bọn sập đáy nhìn bí tiệm khả nà nộp bật tiền tiệm khả nà nộp bật tiền nâng cứ thà ôi đò nẹ miền sân bị thà ôi nẹ miền sân lắng về miền chạm bạch tờ là bật sống cứ bọc cuốn là o dân thư đầm bấy con trô ẩm bơ là o nâng dân miền miền đây thà nẹ miền nẹ cỏ ấy thế nẹ cà thằng thơ thằng mũi nẹ miền sơn lăng cho nẹ cỏ cho nẹ cỏ mà còn ọt sơn bịa thằng nẹ miền sơn lăng với miền tận nẹ miền bằng miền sơn này nè nẹ cỏ nâng cái đó nẹ sông tiền nâng cái đó ta còn miền sơn lấy
một vì mình vô lắm, một vì mình vô là bịa miền sáu lưng miền sáu miền đây thả mấy dương để dây bịa thả miền sáu được pua được có bịa năng mình ban chỉ điểm năng không sừng cồm mề bịa miền sáu cầm nước là o trong dây thả mình nước là o mình nước có bớt là o mình nước miền bịa sầm đây là o mình nước che thưa ẩm pơ là o mình thưa cho mình thưa ấy đúng không năng ấy mình nước miền sáu miền dịch đây là o miền ca có bớt là o năng ấy bên đây dân dây tha sáu được ngày bây giờ tầm mòn được thua dân đơn giấy thật thua đến đâu lơ mê chứ dân được sẽ đạp cả đấy anh không mê hay sẽ cái này non bị lâu chỉ vượt dân thấu thơ mạnh nữa và dân giấy thật thua tôi cứ chạp lên bàn và đòi tư nhưng mà chưa hùa nâng à nâng sở rộp màu bình máu thà bộ bốt có ọt mên á áng của ông sầm đai anh tài ca bật đến nhận nhóm bần ná cứ bần nâng năng à, bản na cứ bản năng mau bị cá bô chia năng việc khó chọn bế ban bảo ông sầm đai bị rướng cá nước từ lớp chấm phu nè slam năng thở thở mấy chăng rập bò năng ọt khát bảo ông ao ao chấm phu nè miên côn ở thô là o năng cái nhớ rập bò năng ọt khát sao hay bờ tai vô tụ bò chào lấy bảo ông ọt sao thế bản năng gì chăng tới bờ bạc bảo đào bờ bì dương này dương cùng bò bài bần nè còn thế mau bị dương ọt vô bầm non rập bò quát dân khẩn là tự bỏ tất cả nắng còn nơi ta ở bị giáo còn tại vì dân vô bầm non bỏ quát nè đặt nom á nè đặt nom để vô bầm non bỏ quát cùng chia dìm dây ở cọt căn để chưa khâu nó và cắt cam vịt thi mến còn tại dân miền cam vịt thi xin vì pro mà nơi kha anh ấy vị chi vịt thi ở bên mà nước sao mai muốn vậy mình tên đâu sao mai muốn miền vượt sụi nè miền xây để thành giấy tôi lư đo tiệt đo sọc đôi sầm mây này hả nhưng bởi mình nữa ở bàn tù vật bàn xây ọp rốm chẳng cứ chưa bị thi xa chùm này khá tức đâm bay ở bàn mình nữa tù vật cũng phê khá tức tập bạc chê chẳng thức bàn mình nữa tù vật đó tù vật tức có bàn ca ọp rốm ở skol vật và ở skol bà bê này ở skol thua a chê bà ra bà vẹ sâu đấy chẳng hả nâng quý trí rương gót bằng cả làng năng chẳng hay bởi thay dân vô đăng hơi nó cảm vì thì bỏ năng bỏ chia về một bàn nó dư thương tính tui khẩn là tha ôi vì chăm thật bị muốn cái thương chẳng tại cũng đó thân ạ bỏ rộp tàu rộp cái chê nó là năng việc tự chia bằng pla nha hay mà giang tiết để tự chia bằng lạ bằng lô hoạt ở ram chẳng hay bởi hề lỡ thương xa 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 phóng đó bỏ tàu bằng lạ tàu thương chiến không hỏi âu và đôi chúng mình thay vì thi ấy cả đó bật thôi tôi chỉ đánh chạm thôi bật thay thôi tôi khát cao tập bà bạc của xóm bạch thôi tới bên này bạch thôi bên là biết đố dân thật đô ở biển xăm xăm đầu dân dân cúp dân chốc tầm mong hay dân ở miền ấy chìm nua anh đang còn mình cao đây thì họ được dễ làn ba cục bùng từ lươn từ dân rồi dân khỏi khó lâu đấy bọt liếm cả lạp là anh khách nè khách đạp dốt nè làm toàn dốt bọt chụp thôi liếm chứ luộc nè bà đòi chúng ta từng xăm xăm bây giờ là vô dân thuê cam thì ai xê nguyên tử đòi vô từng óc này đó đứng đâu cả lại không cần ai tham gia chứ bon can bắn đâu ta thuê chứ phần là mình bón bài nó đăng thằng về ớt bị giáo bỏ tử rồi bình đầu vót ớt bỏ đọc bài đọc buồn cho nam mình đại thuê phần đại miền prat nã đã từng đi tham gia mới đấy tham gia thuê tam bón ngồi thuê tiệc khả năng tiền được nhiều bảo tham gia chẳng đó về với lễ tham gia thưa bon thưa tiến mà nực lực đào quạt chẳng thế thưa bon khu được ở thưa xây xây nắng có nực lực đào quạt chẳng thế nắng chỉ vì thế sao để bây giờ mà sang phút bỏng phạm để đập về vô tụ bỏ chào nắng vì chỉ đứng ở bị giàu còn thế tham gia mình tay điều thay cha cha dương là nguồn ấy đấy còn mình là nguồn đội dương ấy dương thưa tam đôi mình đắng ấy để là nguồn luôn để quạt thưa quạt bổng phây quạt ấy nắng tụi bây dân đăng thảo về bất khai mình bất khai cái đó vấn đề cô bẩm nết quạt nó cứ mau bị dương nó bị chiều từ vọt về lúc nào bạn quạt thàn chẳng ở dương tử đúng không à hay bây dương ở từ vọt tiệt mà chăn nam sờ văng khu là hốt đào từ chuồn mòn là hốt su thập ban thôi nè chỗ không khu có bao dương dân dương cùng tha quạt năng là ngung quạt bên là ngung này quạt bạc cả năng được sai dương nó bị dập vậy ở từ vật so mong bản chân về dạ về năng hiện dù đá có tha đầm tử bạch đào bẩn vật khởi đào chê và đào đạp đa xa để chân hương ấy mình tới khỏe thế có từ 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 tới bản ban lư thô lư a khla score vật score ram khla
hay bữa thà khmer là vị thi năng tiết vị đam ấy dân cần mới bữa khmer vị thi năng tiết sờ văn khu bồ hốt mất đào lên đào hốt mất đã đăng thô đăng ai mấy tỷ chẳng bàn tha à vậy được quạt bạc cao láng mình quạt là nguồn này dân tiết đây mình đăng bầm non quạt từ là nguồn khả năng phơi tam mến cho nên chưa phơi tam đói ọt dồn đôi mà thọp lợt chẳng thọp lợt à đường vì khổ chả lục chào thì cá lục trừ và xây xạ trừ cá ba lại lục chan là lập tức đập bể hỏi tới lục vô sờ bỏ nó như một cột xây xạ lục cột ba lục đập bể để che mình dù bộ mán lục của sự cột tức đó là nhẹ lang thôi sự kiện khỏi khơi sự kiện muốn thôi chẳng thôi chẳng đấy đó thôi chẳng đấy đó cái xu tha mấy bạn thôi chẳng thế dân trâu đã xa đang tầm điểm tăng vị đam thực hiện muốn lúc thơ thành chẳng đôi dương nhưng à lâu được bài bài bận kỳ su tha mấy bạn tự bỏ thế à đang một bài này tăng vị đam thầu tập thôi chẳng à đang smart đang nẹt là ở đây nhờ à thực hiện giấy bẹ chẳng đài tái vừa sân gì láng cái thôi chẳng đài bên miền hải phòng đôi nẹt muốn ở đây vậy nẹt muốn lục bẹ bên tây bẹ đầm bay ở thị trẻ các bà bên nẹt khói bẹ ọt ọt miền đầm bay ở thị trẻ các bà là bẹ đầy ọt đằng để xa khơi nhận môn thời nhất là thời gian đại tử rồi mới tết bị khổ môn trên được bận bát này lô vỏ lục cha tức lục tay để vô tôi bị trang mơ cho mỗi tháng ngày thấy lô bị thua bị thế bạt đấy bị đám nữa ấy nốt thế nó không men su men ấy khơi mà thế thế chẳng bị trang chẳng bị trang chẳng à này khu này cho bạt trái nó bị trang chẳng phơi su tập bàn lò phân su bầm non nhận môn thêm non nhận khỏi đôi khi ọt ọt nâng mau bị ọt vô lại đòi hỏi tôi chưa ta tha to khné tiếng mình vô tiếng từ, dân ban ấy tụ bỏ sai, xem đẹp nữ, xem mày tham mày ní, nữ xem mày tham mày ní cái vô chợ hạt phật, tuy mà tha năng lâu thôi, cái thôi nó bắn cắt bắn thoi bị chán mà tịch, nè, đập biếm á, cắt bắn thoi bị chán mà tịch, đập bay ấy đập bay đã xa nữ, ở vậy để tụt lọp miền phong, hỡi ôi lơ vì đang tới dân ôi tụt che, đăng ôi tụt đau cổ đau chà tùng bỏ giờ nó cọt ôi tụt dân che vô đăng Squall what squall ram tay ra sao vọt nắng tỏ tỉa tơ bơm mình lạnh tỏ vọt ong vọt nắng tục ở vina vọt nắng tục ở vina với dân kara ok mà chanam tù mà chanam nắng ai tục ở vina ngay khỏi tơ rôm cô ấy chung bơm đong bọc cọt mê lông ngon ngay dân thơ tam tèm mình đăng tơ lông ngon đôi chờ rừng sâm lại sung ra chuẩn nát lục tay thô email hệ tì bạ tù pa nấng mình thô bề hạn nhận sầm đáy na nấng cái là bôi chia tiền đường thụp chia đào nấng mong pi ấy pi muốn nó việc bôi chia chởn pe rồi thô bay xây nó việc ping na ping này tới bẩm bật tại mà đón về mà bán chẳng tục thầm tiền thầm thụp từ vấn đề mình cô đào bỏ lỗ thế na nấng về khẩn thà bẩm bật thằng o về mà bán chẳng vừa là bỏ tích tự đồ là bỏ chởn sao nữa nấng chỉ bị thi xa vì dân chơi thật đây thật kia mình phải thật thầu thơ mấy như dân thổ cũng bắt trâu lấy đôi dân bình tô thay vì muốn nước sẽ được khỏe tầng o năng dân cầu việt nè đây vì mình là o đôi đây sầm nua mình to từ tiết nhôm xây mình nè ọt mùa tiệt nắng xua tha côn cả na nơi chỉ muối của buồn trong là bỏ đây hay kê mình scroll cả na tế kê mơ nghe cả na ta côn nước miền bạc ọt thua mơ nghe nó nhôm bên chăm bách tờ mơ nghe máy mơ nghe vì na cái đó ở tại ạ của sao với miền tàu hơi cùng ạ của sao tầng o với cao nâng tầng na với miền tàu hơi được là muộn chứ nè với nâu tầng na cái đó với nâu tét của sỏi với nâu vót của sỏi đài là muộn nâng với nâu wheel sỏi đó đạn nông bộ ọp mi hồi lên sỏi đó đấy thật thầm chuyện về mắt trắng này nè miền nè à tệ miền nè cả làng vẫn còn thành che sầm khăn nhôm xua nắng xua đầm bay ấy xua nắng đầm bay ở côn nắng vượt đắng rồi còn xua nắng đầm bay dạng mách mà mình vô bầm nón rất vẫn cần mình nắng xua thà côn nắng ba bọt thập bịa thập ba á không lẽ cả nạ na cả đời ôi thì chết à khó ba bay ôi thì chất vật tu, ôi thì chất cho chụp bẹ lẹ cả nạ bạp nâng mình rư bò với mình bầy lô phé tô xác mô hạ
hay cao chỉ mũi cầm về nâng miền ấy sấy để cao mũi tô sát cao chỉ mũi tô sát nâng miền phụ Isa ca chẳng nên miền phụ mà chả để dạ ca cũng nhanh nhé hay mồ hạ nâng có cao chỉ mũi tô sát nâng và lồng nguông bàn mũi tô chỉnh chân hay xa thiệt là nẹ có sao chỉ được sắc nâng cư miền của ạ hệ để cả nó tập bạ của tịch trạng ấy chỉ đam nó ở thì vậy cá cứ tham mấy với trắng cá tần ăn trắng mình và bạ cứ để mình thà ú mấy câu tôi chê lột trắng đằng ba về ô dây trắng với chê và sọt ba với cho má tay là lư chẳng chê cha rồi mấy câu chê cha trắng chứ chê không nhọt ba về thà chê sẽ cái đó tập ba về ba vậy mấy câu tôi chê mai giống anh đăng ba về thà chê con cái đó ôi ta chật khăn với ba vậy nên à đôi tham lược chẳng phơn mình tập phơn nắng với nâng té à lịa đôi vô tù quạt tứ lên nhà lịa à đây ta mất chăng à xuống kết nó nhổm rương thăm mà chết ba nắng riêng nội đo cầm rật về tới nữa rồi scroll về cho ba chẳng tới lên lên ngon là vậy đây chỉ sụp hiệp ạc rọn này chật nắng cứ ba hơi chị ạ của sao lại nghe xuống là ai tụ bay chỉ trên trung tre giang mấy cả đời xong bay thành dây xong đây phải em cả đời phân là biết đưa đòn là biết play ca đôi chân người kia chư chạp ấy chứ nè anh nói ba mơ tụ phải em vẫn là cả đời bị khăn ông chân người kia nó vừa ai ai chẳng thế nó chẳng bằng việc miền ấy cả đời bị khốn ấy đăng đường đăng tê nàng à nhóm xua tận tích mai chơi tận tích đây thà cô nâng bạp ớt thà bạp ân xua thà bạp ta chê mai đấy ó bạp ta khăng mai đấy ó thà khăng bì na cái đó mơ nghe bì na cái đó đòi hỏi tâu xung bây ta chê cái nó có bạp đây việc rõ chất việc khó nàng à ta chất ác rõ bạp ấy chê ấy có bạp đây và tu nâng sẽ có bạp đây đòi hỏi tâu xung bây tầm bạch mùi mà nước ấy lông tôn mang sẽ đạp thô nó sẽ tận đạch bó khăn sụ nó xua chật nó bôn nó ba bấy tàu sang và tu nó khăn chả bó nó mấy con chứ bác khăn lông tôn mang đọt cụt chôn chôn khăn riếp mà nhé lù lù mông lù măng mà nè ai nâng thế chật nó miên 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 là o nè miên có sao nè nàng chẳng nghe sưu kích nghe sưu bị chà nè skol đo rước quân bỏ về tới lên và ba ôi bị nam ở thái dương bạp dương bon ấy dương mấy từ thái dương thơ chỉ nẹo vì này chạy khuôn ấy đầm miền cà chè đắng hơi sợ tệ đắng chỉ đường vua bạp bon đắng dạng mấy nâng chẳng bàn tay cầm tay đam từ cồn đập bò nhôm phong cái này lộ bàn lứ được có thà nẹo nà chui bạp tới thà thà mình đăng thà rương rau cua sa nhôm dạng mấy tên á chương ca cô nó cũng khăng kịch thà mai mà ban châm ấy ấy chân tới cổ vô mà nước khan chăng ấy ông bụng ban châm tổ miên bảo buôn trong với nó cổ khăng ọt tổ tua qua lấy ấy chăng cứ tha dương nâu tề là ngon từng ọt thật khnề đang thà mai âu mình ban châm nó cổ về về chỉ rương khoa khan với dương nó chỉ chê rừng ru mình từ tu scroll lắm, mình từ tu scroll cà bật nó có vừa rương rất là ngon từng ọt, ọt đằng cà bật để nàng chẳng, rương để dân khăn che khăn cho nó mong pi ấy mong pi vì mình đôi chặt dân chọn, ấy dân chặt bìa mũi kê từ, chặt bìa mũi kê từ, vì miền ấy thở khăn nè đợt tây để mình là ó tam bận nè đợt tây nâng cổng sọt luôn anh từ vĩnh từ hoa thảo phục nâng ọt bàn ở đây chín trăm bảy ba chạy trắng mau bị dân chọn bàn ở phục là ó đúng không đầu bìm bán và tao chỉ khăng nó bị dân công từ chọn mở đọ à chọn nâng trên mở thảm mấy cả bàn mở lên khăng ba đây thế đấy xịt đây tụt cục giang à yết tan tăng ấy từng ó cao mau bị toàn hà từng ó nâng thôi ai đầm bay khuôn anh thôi ai đầm bay khuôn anh kêu mình thôi chấm po anh lỏ anh khăng ấy nè vì mau bị toàn hà cho chấm bẹn khuôn anh lột sập và tục khá toàn hà cái giáo sập và tục khăng của một chữ tệ rồi cha sẽ đầy tục bàn nó cứ đầy xa toàn hà ta toàn hà sẽ đầy tục ấy
thì họ đôi dương côn chẳng đôi nhôm hai chữ tụm nong chữ on chân côn nương phong mà mấy mà khăng côn nương về về nhôm mình khăng mấy thế này tham gia cần là lược là ngay xua chơi tới hồi lâu về miền là bành hàng chăng chăng to từ tiệt tràn mấy mà côn mình đắng mấy cổ tổ khăng côn nương tham mau bị dương chong ấy côn đắng đo à chật chong ấy côn đắng trên máu chụp khăng à thả mấy cái ba này nương à nhôm sầm khăng trong thơ tuôn thì bọc trong lõi tay bậc kỳ từ tuồng bán nó vừa đương qua kế thằng mấy bao vây chân mau trắng thằng bao vây trắng có thể được tù sạp trắng à mấy bạn tê tao vừa chèm chính vừa ọt miên lôi ấy thà ọ lôi vậy sau mà pay tô nó ngả khòn bò nẹt đang miên mấy bao vây trắng thằng bao vây trắng mấy bao vây trắng thằng bao vây ọt lôi giang nam mấy nó không mình nô đây mà miên miên dịch đây là o to mà giờ nó mau vì ấy thằng vừa ọt miên côn ở thua nó bất cứ nơi thôi nó không chết và ăn miếng nó thường mấy ở trên mà đòi dương cả đừng chẳng nè thưa cọ môi chấm nuối nó khuôn ấy có bị ăn miếng là o sẹo khuôn ấy không bán ấy thưa là o đòi dương chẳng bán chia mình nuối tầm bông lấy thưa là o khuôn ấy mình toàn đòi thẹn chui kế nó bảo người điên thưa là o khuôn ấy ông là bảo mình định nó chập đam tầm bông miếng tự tuôn miếng kế đấy cứ thật thở tuôn miếng khuôn ấy dần thưa khuôn ấy là o mà nè dần à tạ sự thị đấy, đã sự thị với cô này là ở hai bán và đã sự thị đó là trong cái lõ mình tự chừng yết chừng on lẻ mình thà ở phương luôn này lõ đó là cái phương ở lõ xếp tập từ lông tôn mang tới à nắng on lõ luôn này thì đoạt đây và đang cho thằng gì tới đôi khi mình ban chơi ai chấm po sầm đuôi nhận nhôm xua nắng chầm ấy vừa nhôm xua thầm mà thập bạp và nập bạp nắng vừa mình sầm đẹp tập côn đấy mày cái đó ta khăng bám đôi ta khnề đồng ai nè biểu rư bỏ vía cứ lộp hẹn tô sạ mồ hạ đồng ai cái đấy đài cao sát sna chỉ trao tha mình chưa bẹ bám ấy ấy nó mau bị ắt scroll bám nó bật bọc quạt đúng không vì này chay à bám nó ắt chỉ bám thì ắt scroll say ta tụ bám đằng tề chia tận nhà cọ đây chỉ tụ bám nó mệt bám với ắt chưa bẹ hối khluôn ngò vậy nhé mau bị ắt scroll là bám đúng không bao nhiêu tàu chìm chăng ở tới dân tôi tham mấy cái chưa chăng ấy à, hay à, mùi tiệt nhôm ọt miền mùa mùi tiệt hỏi dù thà về cả nhà thợ bôn được gì cả thần này chẳng đứt châu chặt được thợ vặt ngay chẳng ai cả lại ọt đã vặt chết chết hì hồ về những chồng thợ tê là ngày anh đang về chỉ riêng sệt bò nhôm nè, về ở đây thì miền cây su bằng thà ta cây cọ bay ao tiên chìm phù bọc cồn nè, bằng sợi thá cây cọ bay ao tiên chìm phù nẹt nè, đại cây chong ao, chong ao bên nè ao từ ở miền từ từ to hay thế, vì phù riêng ca ao bọc kề, nè, còn tái bờ su thà ta ao đòn bọc cồn nè, từ miền phò tràn, rồi có chỉ tiên đọc ra xa vâng anh đang chậm lại xe chấm cái sụt đình là chưa bọc cồn nè tới để thay dương ao tới về chỉ tiền bờ xá cứ bọc cồn nè đá chỉ bọc cồn là o chỉ mình là o ôi đó bọc cồn là o anh có tham mình được miền sơn là mình được miền sơn kỳ lên vô đây là cứ mình nuôi nè đá là o bây giờ tôi ao trâu tôi ao mình nuôi cọ nắng với đôi tôi cầm tru mình nuôi cọ vậy chẳng là ca ao đo bọc cồn na để thả tiền nâng về từ chỉ bờ xá cứ thưa hãy com truồng bờ lò tiền nữa thì họ đôi chỉ dừng thưa đồng quan đo là sợ chẳng á dừng miền từ ao ấy sạc chớ từ ao quan đấy ao tới vừa can sạc chớ bàn lối trái về tới vừa lên riêng tiến ô màu về anh liệu bình tú bàn lối trái chẳng thưa chân thì đó được chào chẳng thưa cháu cái ao lối tình chẳng thưa chào thì đó chẳng biết để thà ôi đo nè na có đau ở đây kia chẳng ở vị trí xích bỏ kì phần tết vừa xu thà ôi đo bột cồn ná từ miền phò trà ấn rồi có thà ôi đo bột cồn ná từ chỉ tiền bờ xá cứ ôi đo mà nước đặt phơi lỏ bọn anh miền gì miền cò nó không đăng thế nên thấy bột cồn lỏ nó về miền từng miền miền từng khó nó không đăng lỏ nè miền có miền lỏ nè khó có miền năng chẳng vừa à sự đây là o nó men chỉ cầm mà sệt bò nè nè toàn mục tề ai bây giờ kịch tha bờ thưa oi lâu đây sầm bố ớt ban của so lại gió chẳng nè thưa bôn mũi bẹt lên bàn đấy bọn men nó còi bọn những kịch cha nam ở
chẳng mình tha anh ấy bị chỉ riêng rồi bỏ dường tay bị dường kết thao cái lại nó cũng sọt na cò nó chồng chồng anh ấy bị chỉ riêng mùi tiệt cứ chỉ riêng ăn nó cứ bỏ nhôm ao đời chặt mệt tá riêng xin riêng ao đời chặt mệt tá anh ấy bị tôi chỉ sang cả hạ tiền này về lên kết riêng quân ở thua lên kết riêng là o rồi cò anh ấy kết riêng ở đất vinh anh ấy có nói tập bốn á bốn tuần đấy bài tôi chỉ sang cả hạ tiền vinh nè tại bởi dương chọp thẩm thạc phương đỏ nẹ miên sơ bàn bàn bón ả năng chọp thì ra hủ tiên nó về miên chạy chứ tiên khlác tiên đòi xạ rả nạ xạ rả nạ năng thơ đòi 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 xỉ đây chứ đẹp là đòi chạy thơ chỉ mùi côn ở thổ ấy mùi tiết đòi bà rộp vô xỉ đây túc rồi bỏ kê vô màu kết hay trong đọc xỉ đây xỉ đây túc bỏ kê ả năng về tư chỉ xăng cả hạ tiền chẳng bàn chỉ lục xỉ thấy lục phương tiên bì giàng là thạm mình thì cả sẽ thấy nè, p để quạt thưa bài chỉ sẽ là nè bọc quạt bọc cô để chỉ ti của rúp sẩn lanh bọc cô đỏ đông ở đom bọc quạt có thôi chấm phun nè miền sờ thấy nhé, vấn đề mình men ban đây thạc quạt chụp thưa tiền mùi nè cầm sọt để còn nấu ta ao dần, cầm sọt tu rồi quạt smom gì cho ấy đấy còn nấu ta ao dần còn nấu ta chạy tiền dần đâm bài chạy tiền họ là ngay chăng chẳng lẽ bạn còn miền chúa mùa thá à nà thạ bần để cả sẽ thầy cứ chỉ sẽ thấy nẹ aoi đồng bái đo chuôn à nà thả dù thật ta còn aoi nâng aoi chỉ là việc mạch aoi bên nâng có ở xa xa đấy ná xa ấy xa tử xa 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 ấy xa tử còn aoi đòi ở nật anh ấy chỉ xong cả hạ tiền cả nhất sang hạ tiền nó cứ chỉ ong muối rồi bỏ sao vào rò ong muối rồi bỏ bẩn định còn là dân vô mình trớ ê ọt phở tiền này mà nước miền đại miền trường ọt hồ si ấy dân khoa vì ca vô vì đường cầm thì ra cầm nó bị ban bay chạy mà nước ôi tôi cũng sọt chẳng á chúng ca dân chạy vậy đây dân tha bờ bờ tròn ban mạnh sông nhà mạnh lui bẩn nhẹ khá sông về một ao bạn đã đọc về nghề lùi tới vô biển đang vô mòn dễ bên tam thầm đã xong một ao để vậy nên mà mình được control nè cò ấy thế bằng khẩn tha đường đang về tàu tập kết để bàn về ngày để nè thợ bon khá năng nè sẽ đập thua khá năng chăng có che thua tiền có che thua ấy có thua tiền và kênh mà đông đông chờ nhưng vua rằng ấy cho mỗi nè khó có che thua anh đang có chỉ rô đây rô vậy cả rô vậy cô cất phơi thôi trong tập bàn bồn, trong bàn bồn lư lục tê thạt phơi mùi nẹp miên sờ bàn bồn chớn cất phơi thầm mùi nẹp miên sờ lục na ọt sa ảnh chúc phơi cho mùi lục nam sâu ló ảnh chúc phơi cho mùi cái đấy tư chỉ ca rư an từ bình nâng mau bị ọt dồn xong cả hạ tiến ọt kết từ đó côn thua tề cứ vô xịt đây sộc túc rồi bỏ sạt nâng mau chìa rồng sẽ đạp bảy bán á ban mong tiệt xong cả hạ tiến cứ kết sọc tục chỉ ở rộng ri ai tiên đợt bài chỉ xạ rộng nạ bài chỉ và đặc kê hạ cạc nông xa xa ná ả nâng kết bị quân ở thùa xên hay sở rộp máu viên nóm ở cao hết nâng ạ bà rạ chê tả nạ bàn đôi khả nê ưu tiêu hoa mà nâng mà nâng nâng dương mình kết thật tác gọt miên sở lọ tê tại khơi cọt cũng sọt chứ chừng ao đó ao đó cọt ban bị xa ban ấy tới miền sạch miền chiếm cọt ruộng riêng tới vừa ban xuống chẳng tới có tre o còi thở o cọt ban sẽ để sọc anh ấy tiền đấy tiền miền thom ra đây là tiền đang ao giờ dụ ao chỉ vật tiền này chỉ bo làm mặt tiền từ tiền còn tới dân miền từ bờ rục vô côn là thua đấy cứ bờ rục vô xịt đây sọc xịt đây túc bọc cọt mà chỉ ở rắm để hạ thác sang cả hạ tiền năng chẳng ở dân thầu vô tận đằng chẳng ban chỉ ca thôi tiền nó bơ chìm bùa bị khọ xong với nẹt miên thầm mà đá nẹt đại miên thầm mà đá nó bỏ ngặt đòi ỏi đấy bỏ ấy cái đó hàn bần ba đây cái đó bỏ ham mình ỏi vậy tay bơ chìm mềm nẹt khó bỏ ngồi chạy nẹt cầm sạp tu được cột đấy bỏ ngồi ỏi tiền chìm bùa nẹt cọ thầu tàu hề mất giấc tí mũi ơi bị khọ nó bằng cá chật mệt tà cả rồi nè tí pi cứ ỏi nẹt cọ vì ở miên sầm lăng khơi liệp sạc ra ấy tê hay nẹt miên nưng bọn mình ỏi ỏi để sao ấy à ỏi nẹt miên nưng bị chở vô liệp tẹt liệp ỏi là bọt tích vô là bọt thùng chứ nè hà thả liệp phê là liệp hưng hà thả nê sẩn nẹt nô
របស់យករបស់តូចតិចយករបស់ធំហ្នឹងត្រូវតោះទៀតហៅថាការចិញ្ចឹមជីវិតដោយមិនប្រកបដោយធម៌ឃើញញាតិញោមមកទឹកដូងជូនញោមឃើញទេអត់ទេណាអត់បានទេឯអ្នកទៅវត្តហ្នឹងគួរយកឲ្យតណ្ដឹងប៉ិនញាតិញោមអញ្ចឹងបានលោកទទួលនេះទទួលនោះនិយាយពីអហេហេទឹកដូងមួយមិនប៉ុន្មានមកវិញ100ដុល្លារញាត តែចំពោះអ្នកក្របងអោយអោយដោយសារអីអោយដោយលះអោយដោយអាណិតនឹងបងអោយអោយញាត់យល់នឹងហើយយល់ហើយកម្មវិធីក៏ដល់ម៉ោងប៉ុណ្ណឹងខ្ញុំកណាត្មាក៏សូមអធិស្ឋានលើសលោះខ្វះខាតពាក្យសម្ដីអីយ៉ាងណាដោយបំណងល្អតែប៉ុណ្ណោះសម្រាប់ពេលនេះខ្ញុំកណាត្មាសូមនមស្ការលានឹងចម្រើនពរលា ណាសាទុកសាទុកសាទុកខ្ញុំណាសូមរីករាយជាថ្លាអនុមោទនីបុណ្យធម្មទានរបស់លោកចាក់គ្រូក្នុងរាត្រីនេះដោយសេចក្តីជ្រះថ្លាហើយណាដោយពេលវេលាយើងក៏គៀកមកដល់ទីបញ្ចប់ហើយជាចុងក្រោយខ្ញុំកណាត់ថ្វាយភាពសូមសំណាក់ជាស្រ័យរាល់កំហុសកុសលដែលកើតមាននៅការទទួលប្រព័ន្ធទូរស័ព្ទ គ្រប់ប្រព័ន្ធទាំងអស់សូមជាស្រ័យដោយសេចក្តីអនុគ្រោះពីកម្មវិធីសូមប្រគេនបុណ្យនិងជូនបុណ្យដល់ព្រះករុណាព្រះធេរានិងព្រះគ្រប់ព្រះអង្គពុទ្ធបរិស័ទញាតិញោមគ្រប់មជ្ឈដ្ឋានដែលចំណាយពេលវេលាដ៏មានតម្លៃតាមដានស្ដាប់កម្មវិធីរបស់លោកម្ចាស់គ្រូពីដើមរហូតមកដល់ទីបញ្ចប់បុណ្យកុសលគ្រប់យ៉ាងសូមបានជាបច្ច័យ នាំមកនៅសេចក្តីសុខគ្រប់ប្រការពីកម្មវិធីរបស់លោកម្ចាស់គ្រូវគ្គច្រាប់បញ្ញោសានសិជាក្នុងរាត្រីថ្ងៃសុខក្នុងវេលាគ្រានេះសូមធ្វើបទមកស្ការក្រាថ្វាយបង្គំលានិងចម្រើនពូលី